sidang jamaah walimatul urus, wabil khusus sohibul bait, keluarga besar mempelai Keluarga besar mempelai pengantin wanita, makkotoparo paimeng keluarga besar mempelai pengantin laki-laki. Engkaki pada hadere ri lalenna iya onrong masagenaewe. Siddi sunnah naanjurkan Nabitta, yakni walimatul urs. Appabottingeng. Tapi iyaro appabbottingengnge yundang tauwe hadere, degaga yakkattai sangadinna paddoangenna. Makanya tu ko undangengnge maraja tu okina, mohon doa restu. Nasaba magai, iyaro ko to mappabbotting, iyako hadere i 40 tau, engka nako tu salah siddinna itarima paddoangenna. Jadi, tillau doangengngi anakta yang sementara duduk di pelaminan, nasaba iyaro rumah tanggae makkokkoe tu de namagampang dibina. Tau mattau-taungeng lagi pura botting maderri massarang. Apalagi narekko mengawali. Tapi upasengngi kuncinna sitongenna rumah tanggae, iyako meloki makurang sussa, magampammo. Iyako engka macai ciddi, ammekkoki. Nah, iya bammo tu. Jadi, iyako mannenna i lakkaitta, ancaji tau bebeki idi makkunraie. Iyako mannenna i baineta, ancaji tau bebe tokki idi aroanewe. Insya Allah de tappangewang. Iyami ko mannenna i lakkaitta nappaki mette tacciceng, maderri tu luttu pennewe. Nah, iyaro. Jadi, upasengngi, nasaba iyami tu nengka sussa ko tuli mannoko i tauwe. Pangka metto tu makkunrai pannennakeng, iya nengka makkunrai manipi timu ri ase'na pannennakeng memetto tu. Apa maringang inakka. Iya. Jadi, upasengngi kepada Ananda karena beliau ini adalah santri Pondok Pesantren Nurul Azhar Talawe, alumni Pondok Pesantren. Saya wasiatkan makkeda untuk menjalani rumah tangga, yang paling pokok kita miliki kesabaran. Makanja patu asabbarakengnge narekko engka sussa. Nasaba ka tellumi je tu. Man lam yashkur ala na'mai. Sitongenna nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, walam yasbir ala balai, de nasabbara moloi balai, walam yarda ala qadai, de naridho terhadap takdir. Jadi, idi makkunraiye pura napattentuni Puang Allah Ta'ala makkeda iya memang to pasangatta. Depa nato massu mita taja, depa nato jaji, napattentui Puang Allah Ta'ala pasangatta. Dero nengka nissengngi alena anakta botting makkunraiye makkeda iya matu lakkaikkue. Maka bela polena, pole Kalimantan, Pak, di. Iya. Jadi Kalimantan, mangoto tauwe nappa makkappala, nappa si mangoto nalettu ko kampongnge. Jadi eganna anak dara ko kamponna, eganna anak dara nasalai, eganna anak dara newa siruntu ko lalengnge, ina alena mi botting makkunraiye kaminang makanja. Jadi usahakangngi, tapi upasengngi, saya wasiatkan kepada pengantin laki-laki bahwa wanita pasti nanti ada masalah. Jadi rumah tangga itu degaga, rumah tangga de itu gaga masalahna. Iya ko engka tau siallebinengeng makkeda de nengka wappangewang-ewang siba bapakna jamota mateppe. Kecuali tau bebe na tau taru wedding memang. Selama tau normal, engka lalo tau pa assosso mappangewang. Tapi iya ko marepai mappangewang tu te biasa mawija. Apa iyana pura si mappangewang, amassi. Ah, iya tu. Iyana amassi tu engka situ jaji. Ah, itu makanya marepai sakinah. Ya jaja moko engka sasa, sasa tau siallebinengeng massasa, aja lalo tatama-tamaiwi. Apa maderri tu massasa ko elei, sideppe mui ko wenni. Iya tamelo tamaiwi mapeddi uluki. Nah, makanya ko bali bolata massasa tappa makkomoki, makkeda mesi aro tattamba di'na. Iya, jadi, oh, makkunrai. Tapi ketika ada masalah seperti itu, insya Allah engka tu solusi nalengi Puang Allah Ta'ala narekko kita mencari solusinya. Kemudian, Iyaro tau siallebinengengnge degaga maladde naporennu sangadinna wija-wija. Tapi upasengngi wija-wija itu keturunan bukan kita yang tentukan. Makkuragami belum tentu diberikan oleh Allah. Jadi upasengngi makkeda iyatu ana'e dena idi tentukangngi. Kita hanya berbuat, nanti Allah yang kasih. Makanya engka tau, Pak, 10 tau purana botting de nele wija-wija. Engka to tau 5 tau purana botting nappa yele wija-wija. Tapi engka maladde, depa napura botting nengka ana'na. Bahaya iyatu. Makanya upasengngi makkeda iyengka kamma pura botting, natakko degaga wija-wijanna, engka tu pakkuraga makanja nassorongeng Nabitta. Nomoro siddi, sappaki tau kasiasi pitu ko Juma'i, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau dongengngi. Makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi millau doang ko Juma'i, nakala narekko 40 tau panrita millau doang. Iye. Jadi, iyako takko engka kamma ko keluargana bottingnge, mettettani purana botting na depa gaga ana'na, iyanaro tala. Sappaki tau kasiasi pitu ko Juma'i tasidekkaiwi, nappa tasuro millau dongengngi. Yang kedua, iya macawe, iyako uleng eppai matu, uleng telluni makkokoe. Uleng eppai matu natakko bosi, tapattimang iyaro wae bosie ko uleng eppai. Tapattimangngi langsung pole langi'e, aja nako cappa'na sengnge yala, langsung dari langit. Nappa idongi, ibacangngi suratul Fatihah ka-70, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Al-Kafirun, dan Ayat Kursi, masing-masing 70 kali. Iyana riaseng air Al-Quran. Iyako engka tau nakenna kanker, tasuro minung iyaro salama 7 hari. Makkeda Nabitta, iyako iyana wae pabbura, nala pabbura te na de nasau lasanna, degaga dottoro mulle pasaui lasanna. Itu hadis Nabi. Jadi uleng eppa pi ke, uleng eppa itu April, bulan April ini nanti. Jadi siuleng mani pas na 7 Ramalang. Jaji matu ko Ramalangngi nabosi, tapattimang sembarang. Esso agi-agi nabosi, tapattimang langsungi pole langi'e, nappa tadongi. Iya toro inung salama 7 hari narekko engka tau degaga wijanna. Itu air Al-Quran namanya. Saya sering buat itu untuk obat. Apa iya ko engka lasatta, iyaro tala pabbura makanja ladde tu. Dan air itu kalau disimpan sampai 10 tahun, de namarigaga. Iyatu wae biasa ko monroi sitaung makalelleanni, kalau air Al-Quran itu tidak berubah, tetap jernih. Itu barakka'na yasengnge air Al-Quran. Itu bisa mengobati segala macam penyakit naseng Nabitta. Termasuk ko engka tau mandul, degaga keturunanna, tasuroi minung air Al-Quran. Kecuali pajani macarepa, sabarani. Iyako pajana meloki engka anakta, abbaineki pemeng. Iya. Kemudian, engka tona pagguruangeng Nabitta, magampa-gampa tu iye, paddongeng. Sebelum melakukan hubungan suami istri, tabacai la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim 100 kali. Tapi aja tasideppe pabaineta tabacai, yako puraki massempajang sunna issa, tabacani kasiratu. Apa iya tu ko sibani baineta nappaki bacai, metta ladde itu. Iya. Maka kemudian saya wasiatkan, macam moga jero mabbicara ogi botting arone. De kapa di, de wita na kedo-kedo. Hai, de tonga nissangi. Me makanja sisenni balu. De nappanna. De nisseng mabbasa ogi e. Niga sure pole Kalimantan mabela malliweng lokko e. Makanya saya wasiatkan kepada pengantin laki-laki, kalau ingin mendapatkan keturunan yang baik, melokammaki lolongeng anak-anak iya makanja'e, de nisuro magguru agama, nagguru agama, meki passikola pesantren, alena metto memang pesantren, engka tu onronna yakkibua makanja ladde. Kega wettu, iya ko purai loro. Imonrinna loro. Jadi sesudah sholat duhur berhubungan. Iya ko takko monro iya tu, insya Allah anak itu akan cinta dengan agama. Magampang isuro magguru agama. De tasuro lo pesantren, na pesantren. Yang kedua, sesudah dan sebelum sholat subuh. Iyatu makanja to. Yolona sibawa imonrinna sempajang subuh, makanja to ko tu. Tapi engka makanja ladde. Ada yang paling bagus dalam kitab Ihya Ulumuddin. Hujjatul Islam Imamul Ghazali menulis dalam kitabnya, sesudah berbuka puasa. Puraki buka, langsung berhubungan, ya ko takko engka anak-anak jaji ko tu, insya Allah itu bisa jadi ulama. Ah, itu barakka'na. Makkeda, "Wae, laba apa ni, Ustaz?" Pak baine bapakna. Iya. Melo mo atu. Kemudian, ini untuk keturunan. Tapi saya wasiatkan, aja lalo taberhubungan narekko cakkaruddu laddeki. Ini bahaya. Perempuan ketika sangat ngantuk, namelo berhubungan lakkaitta, lao laloki majjenne untuk menstabilkan diri. Kapan nengka makkunrai cakkaruddu ladde na berhubungan, natakko monro dara iyatu makkunraie, maka gangka 7 taung anakna tidak bisa bicara. Itulah yang sebenarnya nanti larinya menjadi autis. Ah, iya nengka anak-anak gangkani 7 taung, dua rupami, ama, amma, itu. Tau cakkaruddu na iyatu. Nah, ini penting. Saya juga wasiatkan, jangan berhubungan, aja tota berhubungan narekko messo laddeki. Iya. Maliwaseng makkoto. Iya. Jadi, jadi, iyako messo laddeki, nato berhubungan, mancaji makuttu tu wija-wija. Iya tosi ko maliwaseng laddeki, pallasangi. Ah, iyako puraki mannippi berhubungan, nappa motoki ta berhubungan secara nyata, maka anakta ko takko monro dare tu makkunrai itu epilepsi. Itu bahayana. Jadi matinro kammaki, nappa katulu-tuluki berhubungan badan, nappa motoki, ajjenne laloki, nappa berhubungan. Kapa de tajjenne na taberhubungan na takko monro dara baineta, itu akan lahir menjadi anak yang kena epilepsi. Edi makkedaki sei-sei manukeng. Ah, penyakit ayam. Kemudian ini juga penting sekali, makkeda aja lalo taberhubungan dua kali tanpa diantarai dengan wudu. Basa alusu'na melo kamai maddobolo. Nah. Aja mo tadi yo, ajjenne bawang mokki. Pada mui ko ramalangi, Pak Maji nengka mappabotting macapa. Duangngesso mani melo nattama ramalang nappabotting, ina macapa memang. To. Iyaro ko puraki berhubungan, tamelo manre subuh, aja mo tadi yo. Ndak usah mandi. Nanti mandi pada saat mau sholat subuh. Tapahang ya? Jadi aja takkada, "We, depa pura dio meka manre subuh," de, anre subuh ni jolo. Karena untuk sahurnya tidak masalah. Iyami ampai wajiki cemme, cemme junnu nasaba meloki massempajang subuh. Tania karena puasana. Tapahang ya, mega apa tu tau naseng manrasa na iya macekke apa kana depa wanre subuh de topa dio junnu. Niga tau sussa alena. Itu jadi upasengnge. Jadi ko puraki berhubungan, natakko meloki lao manre, laisunnakemmi jolo majjenne. Apa iya ko majjenne mokki nappa manre, mabbarakka iya tu anrewe. Ah, iyami ko de tajjenne natalao manre ko ajunnurengngi, makunru-kunru tu dalle. Okkoni to nengka tau maderri maraji-raji dalle'na. Pada muya tu hikmana ko to manre, empai yatteang Nabitta ipalliweng limae. Yatu ko to manre, malaki nanre, malaki pakkanreang, aja nalliweng limatta lo yolo. Pa maderri engka bale okko yolona, manu'e nala, pada eskavator limanna matteka makko. Engka tau manre makkoro, aja. Iya ko engka tau makko tu carana manre, marejji tu pole dalle'na. Tapi iya ko koemi yolona nala, Allah mudahkan rezekinya. Makkadaga nako pecok lada mi okko yolota, Ustaz. Sabbara'ni. Iyanatu ampai kita orang Bugis, yako mappalenna nanre natari baki. Nasaba iyaro baki e wedding putara. Nah, itu adabnya orang Bugis. Apa mega-ega tu lawai dalle, Bu, nomoro siddi yalulluka wajuju mattangangnge ipake tu ndak boleh. Biasa HP we yallullukang okko wajujue, kacamata yallullukang, ye, male yala jilbab e nappallullukang, makkunrai mega ladde. Malai cangkiri nangka wuna daster nabami nagetteng. Itu menolak rezeki selama 40 hari. 40 tu essona dalle e natolak. Iya nengka tau massappa-sappa dalle, mabbalu-balu, aja lalo tapi gau iyaro, Bu. Itu pantangan betul itu. Itu ada di kitabnya Imam Sarnuji. Yang kedua, jangan sandar di daun pintu. Aja tasanre okko daun pintu e. Itu juga menolak rezeki. Yang ketiga, ini yang banyak. Wajuju pura ipake niludung, alasan memui sessa ko baja, tapi yallullukeng. Kemudian setelah itu dipakai kembali. Yo poko pallullu memang mo de nanci masalah. Tapi kapang wajuju tapake esso-esso, tallullukeng dengan alasan makkeda memui sessa, pura tasessa matu tapake pemeng, aja lalo tapake massappa dalle, de tulle madecengi. Itu orang tua kita sudah menyampaikan, oh, iya miro tomatoatta riolo makkedami pemmali, padahal itu ada di kitab. Di kitabnya Imam Sarnuji dalam kitab Ta'lim Muta'allim. Jadi upasengi itu wasiat-wasiat yang perlu dijaga. Pa mega tu tau, de najampangi ero. Makan di tempat tidur. Okko onrong tinrona manre, manre liu. Oh, pantangan itu. Selain pakaian juga tidak boleh digantung lama. Sitongenna tu pakaiangnge de nawedding naliweng tellungesso ku ilaleng kamara e gattung. Karena nonroi jing iya tu. Nah, itu nangka tau maderri mapeddi arona langsung mate. Itu sebenarnya jin pakaian. Iyatona tu ampai natteang Nabitta ipabbenni wajujue isaliweng bola. Ketika ada cucian, jangan bermalam. Karena itu akan ditempati jin. Sitongenna mega tu larang-larangan, tapi de nijampangi di. Engka to, memakai celana dalam keadaan berdiri. Iyako to massulara, tudangi, aja tatettong. Iyaro maega ero, nassempakang mi ajena makko ko massulara. Jangan, pakailah celana dalam keadaan duduk. Iya, jadi engka maneng tu sitongenna, dan itu hikmahnya luar biasa, Pak Bu. Pengaruhnya itu ke rezeki. Kemudian, jangan juga memanggil suami dengan nama panggilan namanya. Jadi aja nasenna teteppu. Panggillah dengan panggilan kasih sayang. Jadi, iyako lakkaitta niga tollirengngi, makkeda abang, papi, idi mani bawang. Iyareki makkedaki bapak, tidak masalah. Istri juga begitu. Kemudian saya wasiatkan untuk pengantin laki-laki, untuk uang belanja, kasih istri dia yang pegang. Perempuan itu yang pegang uang. Cuma idi makkunrai ko makkatenni diki aja tosi takajili-jili. Cedde-cedde ibalanca maneng. Pa engka to tu makkunrai pabbunu lakkai. Iya nengka dina teppa sulla matanna. Pa de namelo genna, pa tu makkunrai makko memang tia pakeanna de name genna. Namo tellu lamari toli kuratto. Iya roanewe, Pak, maderri 5 tau jasana de natolaiwi. Engka lalo oroane jasana napake botting, napake pabbotting anakna. 32 taung napake jasana de natasselle ko makkunrai de. Pa depa na baju-aju na madosa. Ko engka baju-aju na me napake naseng makkedai matu te toli iya mana napake padahal de nakkeda-keda tau elena mi makkeda. Nah, itu. Engka to tu lasanna makkunrai toli massuro majjai waju-aju namo de naleppa sarojaina massuro majjai to. Engka botting massaragang, botting bali bolana massaragang, engka anu si majelis taklim massaragang, padahal depa naleppa sarojaina. Engka de to gaga ko de gaga, de gaga. Okko miro kamponna tengkai. Tapi samanna engkai okko na laoe. Iyana mega bicara, mega nakenna. Tapi engka tu lasanna. Iyako bajujunna makanja'e, napake lao bottingnge. Iya kokkoi bolana de ka modele'na. Ta 500 e sebbu ipake lao jokka. Ko monroi bolae dasterna mi tattellumpuleng de nengka nasessai napake. Naseng manyameng macekke pekko tana macekke na tellu ni sebbo na lima patteppanna. Dessa kada kega kalepa kega sebbo. Iya, de gaga. Na iya matoro napake mabbaja bale, iya mato napake massessa, iya mato napake masseri, iya mato napake mappele, iya mato napake mabbissa penne, iya mato napake massusu bolo, iya mato napake massusu pusa. Mabbau pusa ni, mabbau sabun ni, mabbau Sau-saugarangkani, mabbau minyak kutus-kutus, tama kamara, de tallobe na lakkai. Na depa nabbere sala lakkai tu nalobe ko makkuiro. Tacobani gare, iya tu lakkai, Pak, okko metobi pakkitanna. Iyanatu ampai aroanewe, makkeda te mata karanjang. Magai, nasaba okkui pakkitanna monro, iya namanyameng pakkitanna, ina manyamengngi pappeneddinna, makanya wanita itu harus cantik, macantik memang topi, Bu. Iya roane, namo de namagaretta ko jagomui mabbote laku. Iya makkunrai de namacantik sabbarako. Nah, makanya accantik-cantikki. Wanita idaman itu anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Nah, iya. Iyaro wajutta, waju caleppang, iya ko loki matinro tapakei. Aja tosi ni pake maneng, wuh, nappa itu nala, engka ni maskerna, engka ni baju nalenna, engka toni kalemmona, engka toni, wuh, nappa maneng mabukku alena. Iya tu manyameng napuji ladde roanewe tu, Bu. Iya ko iya mani tu baju caleppang yang tapake sideppe. Nah, itu magai karena kesenangannya laki-laki di situ. Okko tiha tu monro sennanganna, pakkitanna mi tu. 70% pandangannya, syahwatnya laki-laki ada pada pandangan. Perempuan engka ko parengkalinganna, makanya rone najagomu mabbote, labai. Nah, itu makanya wanita saya wasiatkan, ini yang harus dipahami. Pak, mega tu makkunrai de napahangi. Ya ko melo bottingnge makkabello, ya ko monro bolana de ga modele'na. Ya ko melo bottingnge namo aninna napalette to, napatiku pada te, pale ko lokorangnge tama kampong baru. Iya, napuji to aga rekko matanre aninna. Masalahna India ni temmenre aninna. Tapi iya India e lonjong mukanya matanre inge'na. Maumpa bulu matanna, malibu matanna, yopo idi inga penyalin ro cedde. Bulu mata manipi, mata gimpe. Ekko lo carana, naikellu ni paleko menre mata napada sampa boro motoro tassi. De nasiruntu. Taisseng mati je cedde aleta. Aja je ta meka cio-cio, naseng macantik ita. Iya, pakkitamu apa de napada modele e. Iya ko oto Fortuner na matanre banna makanja. Tacobani gare oto sedan nappa tale balloppo atau motoro Mio nappa tale kaca spion oto tanna makalelleang irita. Makko matitu idi makkunraie. Tapahangi cedde bua. Jadi agama itu memperindah boleh, merubah tidak boleh. Ah, de nawedding ikellu nappa ipalette menre, kecuali lakkaita makkeda, "Upoji ladde wita bainena yanu ma menre siwali anninna," kellu toni siwali. Tapi lakkai gimpe tokong kamakku atu. Kanja'mi baca surah Yasin itu. Ah, makanya usah wasiatkan ini. Makanya, Pak, kami to tu lakkai de naberes. Iye, maega lakkai tu de naberes. Maka cigau memang kanja anrena na dega na store. Oh, degaga. Na 10 mi sabbu na bere nappa tuli sappa manu palenakangi manu sappa ibale yalengi bale sappa ikaju. Wai, iya nangka lakkai makkoe. Tongkoi katoa musorongi tawani amai jange degaga rupa. Ga guna-gunana lakkai make tu. Apalagi ko pakanna paleppa-leppa toni, pacecera toni. Ai, de sisa gaga, Pak. Pak, iya tu lakkai e, de nawedding napagessai lima bainena. Namo maga caita, jangan pernah sentuh istri dengan pukulan. Weddingi bampa bainewe ko iteddui massempajang subuh, tapi agai bampangi tissu. Alengi tissu bampai docilina sayang. Nah, atau tateddui manre subuh, insya Allah. Tapi itu ko botting baru dega masalah. 1 bulan itu beres. Masih memaafkan, 2 mpuleng lancar. 3 mpuleng pi matu mubba aslinna. Niga paccoddokeng, niga paccecereng, niga makuttu, mubba maneng matu itu. 3 mpuleng pitu nappa mubba aslinna. Jaji ko engka makkeda, "Makanja iya canrikku," oh, aja tamateppe. Makko memang arone ko maccanringi mabessa massuduina. Apa kubalikangki sayang? Puah. Nasi goreng apa? Puah. Nasi goreng Jakarta atau nasi goreng spesial? Puah. Sisenna pura mabbaine maderri marakka pina pegawai bangnge massudi. Mega metto je makkunrai mega lasiang. Nah, maka tak buah teppa'na, padahal pada-pada maneng aroane, Pak, makkuatu. Jadi upasengi sifat laki-laki itu ada sifat dasar. Makanya perempuan juga begitu. Iya tu makkunrai engka metto tu wettunna coddo. Nah, iya na coddo makkunrai iya nanenna. Apalagi ko engka Wati asenna cappana, bu, pannennakeng tu. Sukmawati, Rahmawati, Fatmawati, wuh, de gaga. Iya ko iya tu Wati nanenna salai bawang. Pada radio solang itu siapa aja. Nah, itu. Iya, ende sabbara. Iya metto nengka makkunrai nengka wati asenna cappa'na. Attunru totoni di lakkainna nennaki gangka mate. Tette tellu-tellu kiloro mi ko makkedai jago de gaja gona. Pajaiwi. Magai nasaba iya tiwati nenena setangnge. Monrongi, tidak mau tunduk. Tapi iya ko mancaji pemimpin pasti hebat. Nah, pasti berhasil itu. Makanya Megawati, kita negara tanah jago. Itu Fatmawati hebat. Itu tidak mau ditundukkan. Ya, memang karena kongka gaga meyurusu alengi wati na iya murusu selesai ya tu. Tapi ako meki mappangewang aboko nanre. Nah, itu. Nah, ini saya wasiatkan. Makanya tidak boleh juga istri lebih tinggi suaranya daripada suara suaminya. Kecuali itu lakkai mataru-taru ya de namarigaga. Nah, iya, ndak boleh lebih tinggi karena itu dosa. Kemudian wanita itu pahalanya besar. Ya, kongkai lakkai tak pole, aja namega pakkutanata, langsung ditanya, "Mau minum apa, Pak? Teh, kopi, atau air putih?" Ketika dia menghidangkan air putih, maka itu mengalahkan jihad 1 tahun. Itu pahalanya istri. Masessaki, Bu, siaga wae mitti pole koro wajue tasessae, seko to tu paddoangeng malaika pole ri Puang Allah Ta'ala. Itu doa berkahnya itu dan ampunan dosa. Tapi mega makkunrai makkokkoe mallonri mani. Nah, ini makkunrai kuttu. Engka lalo makkunrai makkokkoe pa desi senaga najama namo massanggara e de to nanissengi. COD maneng mani. Itu memang relakena nasa kami tu nanre krisko kare manasu ni kami tu penne ko petiti ke penne kami tu penne ko tu nasa ko de ko paci bisai ko kami tu pakanre ko no lobo ko macak pale ko mawari abbengi atau lo bano mala talo ko kampu muatte ko de to pada mangarang atau lo bano male indomie ko boleh-boleh muremme ko de to pada wuh napala mana ya nang kabaine mako alirangi lo to dan apa tole yase tajeng katu salona kampo baru maraja-raja alirangi koro de ga gunana makkunrai make tu mega pak gara-gara HP de naga nakibua. Toli ma Facebook mani, toli makko mani pajjello'na. Pa mega ni makkunrai makkokkoe napasala-salang HP. Mammotoro i nassillakengngi HP na toli mannenna cadiddi. Ah, iye wada de namette, engka tamunna sula-sula bami matanna ma HP. Naisseng maneng urusanna tauwe, nasaba mapeddi wettang yanu ko Jakarta, mapeddi sini yanu ko Surabaya, purana buat sepeda yanu ko Bone, padahal ke lakkenna jamba-jamba de nisseng. Age na urusanna maneng mani tauwe nisseng. Iya, de to gaga koe. Ah, ni makkada de gaga. Napa Facebook mana tau kampong baru e. Aja tassakka. Apalagi ko ramalangi matu, pakanjaki servis na lakkaita. Apa iya tu makkokkoe, Bu, tantangatta idi makkunrai marejjing. Apa penduduk laki-laki dengan perempuan sudah 1 banding 7. Iya tu ko purai mabbaine lakkai baruane ciddi, berarti engka tu enneng anak dara de gaga tawane, itu bahaya ladde. Tapi de to tu namaladde bahaya anak dara, iya tu janda maladde itau. Pa itu biasa sandala mi ninno tauwe, ulaweng ninno tauwe, makkokkoe namo lakkai ninno tau tauwe. Maega tu pangalakkai. Tajagai lakkaita, tajagai laloi. Pa mega tu, mega minno lakkai makkokkoe, Pak. Apalagi iya tu janda itu tama ko kamarae, nappa mappajala HP, nappa massalara ponco, mabbaju ponco, nappa goyang. Aku pengen dimanja. Wah, itu bahaya ladde itu. Iya tu makai ke makkokkoe. Iya na tu pangalakkai itu. Iya, jagai lalo. Ita pakanjaki servis na lakkaita. Na gampang, magampang servis na lakkai e. Iya tajagai mui ulunna yase siba ulunna yawae. Jagai ulunna yase aja nakakita-kita, jagai ulunna yawae aja nakatama-tama, insya Allah. Salama iya nakkebbi talengi masija. Apa ko meki mite roane macai, iya ko nillaui dan de talangi. Apa itu roane ko menre syahwatna sitangnga memang tomi otakna makanre tu. Iye, maderri tane makkeda meki lao dare, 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 dare. Masa manrasa. Iya nakkedana dare, dare, galung, galung. Ai, engka na tu nillau na de talangi. Magai apa menre memang to ko ulunna. Apa iya tu ulunna yawa iya memang to tu yolo yakkibua. Yolo ijaji iya tu jajina parenta maneng. Makanya banyak laki-laki rusak karena syahwat. Magai nasaba de meto nasadar. Iya to ko talengi masija tappa mammakko. Iya metomi tu pabburane di makkunraie. Makanya pahalanya wanita ketika melayani suami dengan sempurna sama dengan melaksanakan ibadah umrah satu kali. Tu appalanna, Bu. Makanya laki-laki itu harus macca. Ya ko macinnaki takabbi baine takada sayang, meki lao umrah sayang. Ah, itu umrah gratis. Ah, itu. Tapi upasengi, jangan sekali-kali berhubungan di siang hari di bulan Ramadan. Annettu pulona essona isuro massoko, tapi tania makkunrai sokongi, aroanewe mi. Makkeda, "Wa de na adele, Ustaz, manengka oroane mi suro massoko, de na makkunrai na pada-pada mokki." Oh, de, makkeda gurutta, De natama bangkungnge ko wanuanna ko de nallempu matanna. Niga salah, bangkungnge salah, pa alena tama. Makanya alena isuro tolai 60 essona. Makanya jangan coba-coba. Mapparingerrang iya. Ini saya kira yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmahnya dan kita doakan anak kita, nasaba rumah tangga yang akan dia jalani itu prosesnya masih lama. Istilahnya pasti ada goncangan-goncangan. Ada-ada saja perubahan dalam kehidupan. Mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.